30 minutes ago, 6,000 British and American ships left ports in England bound for France. This is Normandy, the Allies' next step in liberating Europe. At 0600 hours, General Barton's men are gonna hit the beach in small craft with no cover. Their survival depends on you. The Navy cannot supply fire support for the beach landing until a German battery's shore guns has been neutralized. The guns receive firing coordinates from an inland fortifications network. We must cripple enemy communications by destroying this key radar antenna. We must also disable this spotting tower. We take out the enemy's eyes and ears, they got no chance. S2 and S3 predict we'll encounter enemy armor in this operation. To that end, we're dropping M18 bundles near the DZ. Airborne, you are about to play a pivotal role in the downfall of Nazi oppression. Good luck. So, wie schaut's mit der Ausrüstung aus? Da hätt ma eine Flinte. Aber die mag ich nicht haben. Da bleiben wir lieber bei der Thompson. Mit der sind wir vertraut. Wieder mal der Colt. Das Garand, wart einmal. Dann nehmen wir das mal. Das G43. Zur Abwechslung. Die Opferbereitschaft in Mission Nummer 3. Operation Neptun. Oh. Wir stehen uns wieder unter feindlichem Feuer und brennen ganz munter. Jimmy! Left engine's out! Ja, Mann. We make it back to England! Wir schmieren ab. Ich kann's nicht verleugnen. We're not over the DZ! Stand up! Okay, Männer, bereit machen. Wir springen gleich ab. Hey, jetzt aber. Hinab in Feindesland. Da vorne ist die Radarstation. Wir müssen allerdings zur Landezone. Jawohl. War die perfekte Landung. M18-Paket. Viermal. Pass auf, eins liegt da oben. Das andere direkt vor der Nasen. Enemy tank incoming! Scheiße. Ein Tiger. Der hat mir grad noch gefehlt. Ja, Freunde, wie schaut's denn aus? Hat einer Panzerfaust? Die war grad ein bisschen vonnöten. Da, aber schnell weg da. Bevor er mich kalt macht. So, da hätt ma das zweite. Eins liegt da oben. Und die vierte wahrscheinlich irgendwo da hinten. Schätz ich mal. Explosivmunition. Nimm her mit. Der Tiger dreht da draußen seine Runden. Und ich schwing mich wieder auf. Der Tiger ist schon weg. Und sieht mich nicht. War das dritte? Oh. Aber hurtig. In Deckung. Batterie steht da hinten. Und da kriegen wir jetzt praktischerweise eine Panzerfaust. Kommt genau richtig. Watch out for the coax! Der wird allerdings einiges einstecken. Vermut ich mal. Hey. Qualmen tut er schon. Geh weg, ihn zerlegen. Jawohl. Das war's mit der Schüssel. Aber wir bleiben beim G43. Schau mal, was da los ist. Granate gefällig? Oder zwei? So, lieber Gott. Da gibt's Muni. Da noch mehr. Ne Garant. Ich weiß gar nicht, heißt das Garant oder Garant? Okay, Männer, wir müssen rauf. Mit aller Gewalt. There's better positions upstairs. Wobei, wenn du mich fragst, ist die ein bisschen ungenau, ha? Knarre. So, man sieht doch. Du, warte mal. Ich tausch lieber. Ich hab doch da mit den Granatenwerfer, oder? Zeig das. Achso, warte mal. Der gehört ja zu mir. So, die Herrschaften kommen von links, das ist schlecht. Angeschlagen bin ich, ja. Eine Katastrophe da. Scheiße, ein Stückchen. Ich wollte mal schwingen. Jetzt, wenn er Tiger, dann bin ich tot, oder? Mal wetten. In Deckung, Austauschdeckung. Rotbengel. Ja, Burm, bin erummert. Lasst sie nicht näher ran! We gotta move, Travers. Come on! Ja, Karl-Heinz, in den Arsch. Wie schaut denn aus? Ein MG nicht, kann das sein? Da, toll, schon eine Granate. Da bin ich mitten reingelaufen. Jetzt kann ich doch da drin landen, schon, oder? Wobei die schon wieder da sind. Ja, bin ich rum. Da bin ich durchgeschlichen. All airborne units, the spotting tower remains operational. Räume und sichere den Beobachtungsturm. Command has instructed all units to seize, clear and secure the structure. Der Beobachtungsturm. Dürfte das Ding sei. Allerdings hab ich nimmer meine Karabiner schon. Scheiße. Ab damit. Trottel. Wie komm ich da ummi? Könnte vielleicht ein Fehler sei. Hallihallo. Ja. Eine Granate in die Schnauze. Das war der gepflegte Abflug. Der hängt da rum. Oh, toll, schön. Aber ich zuck noch ein bissel. Jemand da nicht droschen? Alter. Ein bissel leb ich noch. Da wart noch eine Heilung. Wie schaut denn aus, habt ihr einen Karabiner für mich? Pass auf, ich kreich mal da rauf. Zum Turm. Wie schaut denn aus, doof? Oder geht da rein? Geht in Deckung! Moment. Machen wir so. Mit der Keule. Jetzt dürfen wir langsam die Verstärkung rücken. So, der hat sich verschluckt. Am Blei. Scheiße, wo bleiben die? Hey, da springt er. Der Burm, tut die Kniescheiben. So, da ist das MG-Nest. Und schön langsam geht mir die Munition aus. Warte mal, Granaten. Hey, du hier. Scheißhaus. Warte mal, bist du hin? Hab ich noch nie hergenommen. Verteilt euch! Geht in Deckung! Amerikaner! Scheiße, der Lümmel. Da hat mich der Lümmel überrascht, gell? Lande ich da hinten. Genau vor der Nosen. Wenn ich umkomm. Seht das? Spotting tower! We gotta get inside! All airborne units, the spotting tower remains operational. Command has instructed all units to seize clear and secure the structure. So, den hot se edroschen. Ja, schee mo. En Jugo-Spezialist. Mona, mir reicht's. Ich pflüg do durch. So, wart emol. Die Panzerfaust. Tausch ma aus. So, Mann, geht ma bald die Munition aus. So, die brauchen wieder eine Granate. Aber hallo. Do is ja en Karabiner. Der braucht nimmer. So wie der rumfliegt. Okay, Burm, wieder rum. Wobei, ich glaub, ich muss noch weiter uff. So, hier is Angreifer. Der wird mich überraschen. Ja gut. Haben wir wieder en Karabiner. Ansonsten gibt's nix hier. Scheiße, sie kommen. Mei Verstärkung kommt allerdings nicht. Den Beobachtungsturm gesichert. Jawohl, ich hab en.